Саумысыз! Безнең иң матур җырчыбыз Гүзәлия, саумысыз? Исәнмесез, иң матур өчен бик зур рәхмәт. Шул тиклем моңлы тавышыгыз, шул тиклем матур итеп йырладыгыз бүген. Зур рәхмәт сезгә шуның өчен. Һәм инде менә без сезнең белән бүген Мәскәү Сабан туенда. Ошадымы сезгә? Мәскәү Сабан туе ничек ошамасын? Мин инде 30 елга якын Мәскәү Сабан туйларында чыгыш ясый торган кеше. Мин үзем москвичка такты. Шуңа күрә мин горурланып, яратып, рәхәтләнеп катнашам. Мәскәүлеләрне үземнең җырларым белән шатландырам. Сезнең чынлап та менә җырларыгыз өчен зур рәхмәт. Ул әллә кая Күңелгә кереп китеп май булып тора. Шуның өчен без тырышабыз, менә күңелегезгә кереп, сезне хисләндерсен өчен. Кемнедер куандыра минем җырларым, кемнедер елата, кемнедер яшьлеген искә төшерә, кемнең кемнеңдер туйларында җырланыла ул җырлар. Нәкъ шулай. Нәкъ шулай. Ә, менә сез сөтле чәйне яратасызмы? Сөтле чәйне, беләсезме, мин сөтле чәй бик яратмыйдыр идем. Вот Татарстанда яши башлаганны бирле сөт белән эчә башладым чәйне. А, э, элек мин менә бездә мишәрләрдә сөт белән эчмиләр чәйне. Бездә эчәләр лимон белән, җимеш белән. Ә сез кайсы яклардан мишәрләр? Мин Чувашия мишәре. Ә, безнең безнең башкорт мишәрләре бал белән, сөт белән, үләннәр белән эчәләр. Бик әйбәт. Шуңа күрә без сезне Башкортстанда да көтәбез, Алла бирсә. Тәмле-тәмле чәйләр эчертербез. Мин Башкортстанга да бик рәхәтләнеп кунакка киләм, эшләргә киләм. Дусларым да күп башкортлар минем. Бик яратам. Сездә бик талантлы халык, бик талантлы халык. Нәкъ шулай, башкортларга зур сәлам, туганнарга. Минем, между прочим, тамырларымда корни башкирские әти ягыннан. Ватан. Мин, мин шуны сизгәнмен инде, шуңа күрә. Менә, менә, кан тарта, кан тарта. Кан тарта. Ян тартмаса, кан тарта диләр ич. Әй, Сезгә дә эшегездә уңышлар телим. Зур рәхмәт, Алла бирса. Без сезне көтеп калабыз. Шулай да Татар штабында, Мәскәүдә. Обязательно штабка да киләбез, анда йөргә элек килгән идем мин. Булгалаган. Тагын килегез, матур итеп, йырлап күрсәтегез әле безнең яшьләребез өчен. Ярар, обязательно. Все, сөйләштек, көтәбез сезне. Все, пока. Пока. Инде безнең Мәскәүләрнең татарларыбызның координаторлары, безнең штабыбызның хөрмәт итегез Гөлнара Яруллина. Ничек Бүгенге кәефегез? Бик яхшы, несмотря на дождливую погоду, безнең бик кәефләребез яхшы. Тотынып э, йөреп, э, безнең э, активистларыбызны поддерживать итеп йөрибез. Вот, шулай. Менә ел саен бит инде үткәрелә Сабантуй. Быел нинди яңа, нинди чыгышлар, может быть, артистлар, кешеләр, уеннар Минем өчен яңа әйберләр тапмадым, если честно. Дөресен әйткәндә, э, яңа кешеләр, яңа нәрсәдер, яңалыклар күрмәдем. Һәр вакытта ук шулай итеп, матур, зур итеп Мәскәү Сабантуе уза. Тагын нинди җыелышлар була киләче вакытларда? Штабтамы, штабта түгелме? Э, җәй көннәрдә без инде, әлбәттә, э, бергәләп чыгабыз э, урманнарга, шашлыкларга. Шулай итеп, бик квартирда утырмыйбыз. Шуңа күрә актив природада чыгабыз шашлыкларга. Һәм безнең тамашачыбызга Нәрсә, нинди теләкләрең? Исәнлек самое главное. Исән сау булыгыз, э, бердәм булыгыз, бергә йөрегез һәм безгә кунакка килегез. Всем здравствуйте! Мы приветствуем с Сабантуя, парка Коломенский, который ежегодно радует всех наших земляков и приехавших гостей в наш прекрасный город. Э, сегодня у нас с супругом радостная новость. Он получил звание заслуженный артист Республики Башкортостан. Поэтому настроение отличное, прекрасное. Отпели. Всем желаю, э, приезжайте к нам в Москву. Наслаждайтесь праздником ежегодно. Хотим поздравить всех башкир и татар с праздником Сабантуй. Спасибо вам всем большое. Будем встречаться чаще, чаще и чаще. Башкортостан һеҙгә Мәскәүҙәр, йәштәр, башҡорттар, татарҙар бөтәгеҙгә лә Һабантуй менән байрам менән ҡотлап ҙур сәләм әйтәбеҙ. Всем здравствуйте, меня зовут Шайнуров Назар, я являюсь председателем башкирского землячества МГИМО, по совместительству студентом, вот как раз только что выпустился. Большая честь присутствовать на данном масштабном мероприятии. Честно говоря, даже не думал, что в Москве проводятся настолько крупные мероприятия, как Сабантуй. Вот просто гуляешь, тысячи людей, тысячи шатров, тысячи мероприятий, все очень интересно, особенности наша башкирская деревня, где представлены все различные культурные аспекты, еда, музыкальные инструменты, огромное количество людей, знакомых. Очень рад здесь присутствовать. Также здесь высокопоставленные гости. Имел честь сегодня получить награду за вклад в развитие нашей республики, за что весьма благодарен организаторам и также полномочному представительству Республики Башкортостан и в целом нашей республике. Всем добрый день! Сегодня мы находимся в парке Коломенское на празднике Сабантуй. Сегодня здесь собрались много национальностей, среди которых башкиры, татары, русские. Но в то же время хочу отметить, что Сабантуй он объединяет, потому что сегодня я здесь познакомилась с кыргызами, с казахами, туркменами, турками и не только. Много различных национальностей сегодня присутствует на празднике. Сабантуй он объединяет. И также благодарю Республику Башкортостан за почетную грамоту сегодня вручили, за то, что мы сегодня, и не только сегодня, всегда рады помогать, рады служить нашему народу и поддерживать друг друга. Это очень важно в наше непростое время. Сегодня у нас в Москве проходит Сабантуй. Каждый год проходит. Прям хорошо передает атмосферу Татарстана, Башкортостана. Прям ощущение, как будто даже не уезжал с республики своей. Так, хорошая атмосфера, прям уютно, домашне. Приходите. Йылдағыса Мәскәү ҡалаһында ошондай халҡыбыҙҙың яратҡан байрамы Һабантуй бара. Аллаға шөкөр, бик матур бына үҙ күҙҙәрегеҙ менән күрәһегеҙ. Ялан тулы халыҡ, шуға күрә инде шулай бергә булырға кәрәк, берҙәм булырға кәрәк. Йәшәһен Һабантуй Мәскәү. Инде хөрмәтле тамашачыбыз, менә безнең йолдызыбыз яшь кенә Алина Вафина. Алина, ничек әле синең фамилияң? Идиатуллина. Ничек күңелең, ничек кәефең? Кәеф яхшы, барысы да нык нык ошый. Монда бик күңелле, кешеләрнең настроениелары бик бик шатлы бөтенесе дә. Һәм мин дә шул кадәр шат. Бүген нинди чыгышың була синең? Нинди җырны җырлыйсыңмы, биисеңме? Мин бүген Күбәләк дигән җырымны җырлыйм. Һәм минем дүрт кыз минем потанцовкада бииләр инде. Әйе, безнең тамашачыбызга нинди теләкләрең була? Бер кайчан да борчылмагыз һәм алга барыгыз. Һәм мин әйтергә, безнең икебезнең яңа җыр чыкты. Лови момент диелгән. Ул русча да, татарча да, тыңлап калыгыз. Эммас һәм Вафина, Лови момент. Всем привет! Это Сабантуй в Коломенском 2026. Тут просто масштабнейшее мероприятие, выступает очень много разных артистов. Я, например, из Московского политеха. Очень скоро вы увидите наше мероприятие. Тут также есть очень много разной еды национальной и много разных интересных игр. Я очень советую вам прийти в следующем году и посетить этот фестиваль. Мы коллектив театра танца, ну я с коллектива театра танца. Мы представляем Республику Башкортостан. Приехали сюда с большими и сильными номерами. Совместно с Республикой Татарстаном поставили общие номера. Все, и приехали сюда с концертом. И также огромную роль сыграл Шаб-Татар, который, в принципе, собрал и проводит мероприятия по объединению башкирской и татарской молодежи. Это огромного стоит, ведь мы близкие братские народы, которые должны держаться вместе, идти вместе вперед. И я считаю, что должно быть больше мероприятий, которые позволят студентам из наших республик объединяться вместе, сотрудничать, взаимодействовать и развивать и продвигать наши республики.